kulay. 40 seconds na lang. Yung 30, no? Ako nga, mabagal pumasok ka party nyo, boy. Mag-drop na kayo na city, boy. Huwag nyo nang antayin, boy. Lalo ko sabay-sabay naman tayo sa entrance pumasok. Jedel, pasok ka na, Jedel. Lalo sila mag-drop ng sarili nila, boy. Ayaw pa pumasok ni Jedel. Doon na lilate yung iba, boy, eh. Kasi inaantay yung kakampi. Iwanan Pasok nyo, kami, boy. Jedel. Pasok mid. O yung record nyo daw ah. Record nyo, boy. Record, boy. Wait lang. Ba't Let's wala? get it on. Shoutout sa 5,000 viewers dyan! Ayaw mo? Pakinggan nyo umiyak si Garp! Game! Sige, mate. Boss, tahimik na boss. Kinig ko man lang, thank you. Nasa R yung Arsenal. Na L pala, L. 3, 2, 1, baba, pael, tara, L, Phoenix R. L, Mag-scout ka nga, i-drone mo ako. Ay, drone bakit? Ang ina mo, wala. Putang ina, malas naman ng 147 ko doon. Wala ako. Ang lalim mong ano eh. Sumubsob eh. Wala akong napatay. Agad ako eh. Sige, mate. Okay. Sasabayan kita. Okay, mate. 3, 2, 1, tara, baba. Nandiyan na sa baba. Ako, Wala. bitin kami. Sumilip lang. Bitin. Dikit sa FS, boy. Faulty. 3, dikit macro, 3, dikit macro. Akitin ko yan, taga-tornado lang ako. 3, 2, 1, tara, akit po, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, gago, 5, up, 6, up, 7, up, Putang Hey, ina, ano yun? harap pa boy, MP. Sa pa harap, ready 1, up, 2, up, 3, Nangyari up, dun, gago. Up, walang papasok boy. Ina mo. Walang papasok. Okay na to boy, top 2 One boy. hit ako, Tara, ah. basta tayo boy. Good start yun. One hit ako. Aray ko. Putang ng sig. Ay, ito si Jedel. Sabi mo na. Jedel. Tapakar, ar nga, tapakar. R. Hello guys. Try nyo lang sa labas. R, 3, 2, 1, pasok R. R. Wala akong sinabi. 6, 5, 4, 3, Ang Up, bagal ko 2, magba. ready 1, up. Putang na matay naman to. Up, 3, up. Box lang kayo maglaro boy. Ang Huwag kayo ina mag-ento mo, boy. yun. Box yung laruin nyo boy. Box lang kayo maglaro boy. Box Patay lang, agad box, ya. box, box, box. Kulube. Cancel pa. Puta kanino to boy, may ring mo patak sa akin boy. Sa akin, na-drop ko. Ina mo. Pasok R. Kaya lang, Four. ang higit jet eh. 3, 2, drop, ready 1, up, Peter, wanag. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, Putang 7, inang up. yan. CD ako. Wala mo nang papasok boy. Lamang yung deaths. Top 1, okay na. 3, 2, 1, tara tagas. Labas na ako. Trade kill, trade. Isa pa. Tanginam to, may ring mo patak. Tapak nga mid boy, labas mo na iba boy. Try nyo na sa labas boy. Tapak mid. Mid. Ito lang, 3, 2, 1, pasok mid. 7, 6, 5, 4, kalat, itigay mage, 3, 2, harap, ready 1, up, Patay tayo dyan. Oh, Bit up. ko. harap, Meron, boy, napitigan 3, ka. up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, Gago, walang rebit. Nakakapatay lang ni Kurap dun kahit pumiti ka ng rebit. okay, labas. Tapak L. Gago, ano nangyari? Arar. Tapak. Tirahin nyo yun, boy. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nyo. 3. 2. 1. Pasok L. Ay, R pala. R. Pasok R. R. Tabal ng kapati ko gumapas, boy. 4. 3. Sige, mage 2. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up.
5, up, 6, up. Ano nyo? R lang boy, compress muna boy, macro ko, macro. Okay na? 3, macro, 2, 1, tara baba. Pengyung sabay sumipa boy. Akit mid, darap. Akit mid, ready 1, up, 2, up, 3, up, na 4, up. Akyat boy, malilikuran kayo ng Phoenix boy. Sinabi na umakyat, labas na boy. Labas yung mga naiwan boy. Akit kasi kagad boy. Tapakar. Sayangin boy, kaya natin lahat yan boy, tapakar. Iso ito, tusukin natin. Tara. Tapakar. Ar. Tinepes mo kami. 3, 2, 1, tapakar. Okay. Pasakar. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay na kayo, Renz? Di pa, hindi pa FS. Sige lang, dito lang Yan. muna boy. Huwag muna makolektibo boy. Sige, babayin kayo boy. Okay na kami, Teng. 3, 2, 1, tara baba. Baba, akit mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Continue boy, harap ka mid sa harap, ready 1, up, 2, up, 3, up. Dito lang boy, walang bababa boy, walang bababa. Mid lang, pasok mid na matay, 8, 7, 6, 5, sige mid, sabay-sabayan na 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. First floor. Pasok mid na matay, boy. Huwag kayong masyadong bumaba sa labas, boy. Pasok kami, Rob. Pasok mid, tingnan mo. Bumaba sa labas, boy. Kawawa, boy. Kawawa kay Tupac. Dito lang, boy. Mid lang, boy. Total, Rob. Baba. Dito lang. Piti kayo, Mitch. 8, 7, 6, 5, 4, kalat. 3, huwag kayo masyado sa gate, boy. 2, harap. Ready 1, up. 2, up. 3, up. Sabi ko sa inyo, boy, huwag kayo masyado sa hagdan, boy. Ang ina mo? Huwag kayong dumikit sa akin, boy. Pag nakatago ako, putang ina mo, Bobby, bobo ka. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Binura na naman. Pasok mid na matay. Ang ina, dumikit sa akin ang puta. Tanga-tanga eh. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid na matay. Anlihin nyo, boy. BA. Bumibit BA. Walang, rebit na lang. Huwag ka BA. Nakansel. Mid. Ito yung FS. Atak mo na yun. Parabit nga 4, 3, 2, harap, ready 1, up, Patay talaga? 3, up, 4, Isa lang up, AFS kasi. 5, up, 6, up, 7, up. Labas nga kayo, boy. Yun lang. Labas kayo, boy. Makakabelo rin tayo. Labas kayo, labas. Labas, tapakel. Tapakel. Labas na kayo dyan, boy, tapakel. Tirahin nyo muna sa labas, ayun tumitira, oh. Tapakel. L, 3, 2, 1, pasok L. Gago talaga yun, oh. Tirahin, pasok L. Parte ko. Rebit lang, susugurin ko yan. Rebit. Tabol na yan, ha. Ito lang, boy. L lang, boy. Narapan nyo na yan. Sige, pa L to, boy. Katipunero, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Balik L. O, dito lang, kalahati lang. Box muna kayo, boy. CS Rebit, boy. Box muna. Unahan ko, boy, ha. Uunahan ko. 3, 2, 1, tara, baba, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Nunahan ko na yan, boy. Putang 4, up. ina mo, inaabot boy. pa rin, 5, no? up. 6, up. Pasok L na matay, boy. Balik kayo kalahati, boy. Ubus kayo. Walang papasok, boy. Ubus kayo, boy. Walang papasok. Tapak L. Tapak L. Mabilisan, boy. Tapak L. Pumasok ba iba? Salita, pumasok iba? L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Pasok. 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up,
Yung box pa boy, palagan nyo yung box, palagan nyo yung box. Palagan nyo box, pasok L, palagan nyo box, pasok Ang L. ina walang napapatay, no? Yes, rebuild Lala. lang kayo sa loob, pasok L. Pasok L. Pasok L. 7, 6, 5, BL is... Four. Putang ina, kainis. 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Wala mo na papasok boy, pag namatay kayo, wala papasok, tapak-L. Tapak-L. Wala mo na papasok boy, tapak-L. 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 Tirahin nasa labas. Tirahin nyo, nasa labas. L, tapak L. L. Okay na lahat? L. Sige, L. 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 3, 2, 1. Pasok L. Pasok L. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Palag sa box. 10, up. 11, up. 12, up. Pasok L namatay boy. Pasok L. 8, lutan nyo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, tapa, harap, harap box, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, ano, parang solo yung box ah. Pasok L namatay boy, pasok L, Yun lang, pasok napatay. L, Kailan nakakabawi? Cancel ko yan. pasok L, L. Mag-compress kayo sa box boy. Nasa box na yung kalaban boy oh. Pasok L namatay. Nasa box na yung kalaban boy. Wala kang papasok boy. Layo ng iba boy. Tinan nyo mga nasa labas boy. Hindi lang kayo. Tapak mid. Hindi lang kayo nasa labas boy. Tapos di nyo pinapansin. Tapak mid. Tapak mid. Mga namatay boy. Takbo na pa mid. Matay pa ang hayop. Nakasimemo. Yung Eh. Q, iyo, nag-1. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Dito lang muna boy. Wala kaming image boy. Dito kayo image. Okay na. 3, 2, 1. Tara pa L2, L1 boy. L1. Angatin ko. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Angat. 5, up. 6, up. 7, up. Kagumugi. 9, up. Angat. 10, up. 11, up. Pasok L namatay. Kalahati. Macro. Tingin macro. Kalahati na boy. Pasok L namatay. Harap, ready 1. Up. 2, up. Harap lang. Hindi ko sinabi sub-sob. 3, up. 4, up. Pasok L namatay boy. 3, 2, 1. Tara boy. Sub-sob. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Gago, malilikuran kayo dyan, boy, sa kalahati, boy. Promise, boy. Ayaw nyo bumaba, boy. Paano pa mid, boy? Tapak mid namatay. May MP dito na chuplets tsaka Phoenix sa mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 7, 6, 5, 4, 3, 2, piti kayo may tara, ready 1, up, 2, up, piti may tira, macro ko boy, macro, dikit, 3, 2, 1, baba pa, L2 boy, L2,
Gago. Palti, dikit. L2 na boy, L2 na boy, L2, L2. Putang ina mo dahil na yan. L2, dito lang boy, dito lang. L2, saan niya iba boy? Paano ako natira nun? Todo na to? Ito kayo mage. 3, 2, 1, tara baba pa L1 boy, pa L1. L1, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Wala na, walang Up. rebit. Poking 5, ina. up, back. 6, up. 7, up. 8, up. Mo, di ka makakombo, gago. 10, up. Pasok L na Walang matay, pasok L. Pasok L, box na kayo maglaro boy. 8, 7, 6, box. 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Box lang, up. 2, up. 3, up. 4, up. 2, kanimit. 5, up. Kalahati. Angat, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Kalahati muna boy, kalahati. Aray. Wala ka mo nang papasok boy. Sige, laban nyo dyan boy, laban nyo dyan. Aray, sa pa ako. Putang ina malas. Lang boy. Tapak mid boy. Malas ka. Tapak mid. Kaya nyo na sa labas boy, namamatay kasama nyo boy oh. 3, 2, 1, tara pasok mid boy. 7, 6, 5, 4, piti kayo mate, 3, 2, drop ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Ang ina mo. Wala mo ng baba boy. Wala Oh, kami yan lang. eh. Ano yun? Walang rebate kaya tay. Akit muna mid boy, akit muna kasi mid boy. Akit muna mid. Mid, piti kayo mate. Pabil, chat, pabil. 3, 2, 1, tara pa L. L. L, aangatin ko na boy. L, aangatin ko na harap. Ready 1. Up, magto-tornado ka. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Lubugin nyo back. Kalahati na boy, kalahati na boy. Hindi hitable yan boy, kalahati na. Pasok L na matay. Takbo ng pa-kate. Pasok L na matay. Puti kayo mate. Okay na, 3, 2, 1, tara boy, pasok box boy, pasok box, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, lubog box boy, Gago. lubog box boy, pasok L na matay boy, kalahati ulit boy, kalahati, pasok L na matay boy, pasok L na matay, kalahati, 4, 3, box na ako, 2, Ayan, Oh! harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Gago, 4, ano yun? up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Wala mo nang papasok, boy. Ay, pasok nga L, boy. Pasok nga L. Mga namatay, boy. Pasok nga L. Pasok L. L. Pasok L. Pasok L. 3, 2, 1, pasok L. Oh, taka naman, nalutang pa ako. L lang, boy. Box lang, boy. Box lang. 2, 1, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, box lang boy, pasok kayo namatay boy, box lang boy, kalahati na boy, kalahati na, ito pa harap, ready 1, up, harap lang 2, up, harap lang, 3, up, 4, up, 3 pa lang, 3, kalahati boy, 3 pa lang. Piti kayo mage. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Lubog box boy. Ba't walang bawas? Pasok kayo namatay. Likod box boy. Pasok na kayo box boy. Pasok sa box boy. Box na. Ayan na. Finish boy. Ready 1. Up. Walang papasok. 2. Up. 3. Up.
4, up. Wala nang papasok, boy. Wala nang papasok. Sino nandito sa akin, boy? Yan di sa akin, si madam. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. Seven, 6, ito lang, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1, tara pa L. Pagkain nyo yung tornado sa harap, tornado nyo. Harap lang boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, kalahati ulit boy, kalahati. Nagdalag pala, no? Kalahati, yung macro ko boy, hanapin boy. Hanapin macro ko. Kalahati. Pasok L na matay. Pasok L. 3, 2, harap likod. May sa likod ang puso. Tingnan mo. PTK MH, kalahati lang boy, PTK MH. Dito nga, PTK MH boy. Kalahati yung macro ko. Harap lang ha. Harap lang. Walang susugod boy, harap lang. Harap nga, harap. Baba, harap na duwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Wala na papasok boy. Wait lang, GG tayo shot. Ang ina, Tito Jab, sa inyo na lang kaya ako sumama. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Party ko mid. 3 to 1, pasok mid. Wala talagang gusto mag-drone sa akin. Putang ina. Mid. PTK image. Okay na kay Renz? Okay na ata, Teng. Okay na. 3, 2, 1, baba, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. L1 boy, L1. 3, 2, 1, aangatin ko boy, L1, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Kalahati na ulit boy, kalahati na. Wala. 3, 2, 1, tara baba boy. Baba, sarap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Ang hirap boy, nagsosolo ko lagi boy. Tapak nga L boy. Tapak L. Hirapan ako tamakbo boy. L na lang tayo boy, tapak L. L. Backpoint na matay boy, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. 6, 5, dito lang, 4, 3, Pasok L. hindi kayo mates? Okay na? Hindi ako. Harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, harap lang boy ha, walang lalabas ng box, ayaw sa pa, ready 1, up, harapan nyo, 2, up, 3, up, 4, up, walang papasok, sa pa, harap, ready 1, up, buhay pa si Bulag, 2, up, palag nyo dyan, 3, up, tapak L na matay boy, tapak L, patiray na sa labas boy, tapak L, tirahin nyo na sa labas boy, tapak L, okay, antayin boy, L, tapak L, okay, antayin boy, ping ina mo talaga. Okay, backpoint. Backpoint boy, backpoint. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 8, 7, 6, 5. Back lang, 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Okay, boy, nasa likod boy, ayaw nyo pansinin. Box lang boy, maglaro boy, box lang, harap pa boy, chaos, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, kaya pa? Wala mo nang papasok boy, tapak L.
Tapak L, tapos tirahin nyo na sa labas. Tapak L, 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready 1, up, 2, Hindi ako ha. 3, up, Kayo dyan. box lang kayo boy, maglaro, harapan nyo ng kapunero, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Ang ino. 5, up, 6, up, pasok L namatay boy, pasok L, ubos sila boy, pasok L, compress kayo sa box boy, compress sa box, para hindi kayo may ito na ba, compress sa box, pasok L, Pangina mo, Eight. na-cancel pa. Seven. Bobo. 6, 5, 4, Three. Ang ina niyo. 2, ready 1, up, 2, Ang up, ulit ng mga brawler, 3, ayoko tandaan. up, 4, up, 5, up, 6, up, boy, box kayo maglaro boy, box kayo boy. Kayo maglaro, magtago kayo sa katipunero boy, harap, Phoenix, harap, ready 1, up, wala mo na papasok, 2, up, wala mo na papasok, tapakel. Tayong mas lahat kayo. Sino yun? Si ano, si Pito Chama. Kaki. Boy, pasali nga muna ni Chama boy, pasali muna ni Chama. Ito sa amin, yeah. Solo kami Solo episode tayo dito. Tirahin nyo na sa labas Wala lang. boy, tapakel boy, tirahin nyo na sa labas. Okay na? 3 pa lang. 2, 1, pasok L. Pasok. 8, 7, 8, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, sa para, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, wala mo na papasok boy. Palagbuhay boy, palagbuhay. Napakail namatay. Lolo ko na naman mouse ko. Tapakail lang boy, tapakail. Sino na DC? Tapakail. L, mga namatay, L. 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 L, 3, 2, 1, pasok L, pasok L. Excuse. 7, 6, back lang, 5, 4, 3, 2, piti kayo may sarap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, box lang boy, 10, up, pasok L namatay, box boy, laruin nyo, lutan nyo na city kasi boy, lutan nyo na city yan boy, lutan nyo na city. Pasok kayo ng back boy, malilikuran kayo dyan. Hindi nyo pinapansin yung archer oh. Gago, nandiyan kayo lahat boy. Pasok kayo namatay. Pasok L. Utang, inapatay agad eh. Pasok L. 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palagbak, 8, pasok L namatay, 9, up, 10, up, 11, up, okay, box lang boy, palagan nyo box. Yun din sa party ko boy. Bago napapalabas. Oh. Tanga, puking ina nyo. Skill pa kayo ng skill sa akin, maggago. Tapak muna L, tapak L, tapak L. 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 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. Tang ina. 7, 6, 5. Back lang kayo maglaro. 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Napatay na 5, ako. up, 6, up, Orbit, 7, up, 8, up, Lang ako ng 9, up, 10, up. Namulo. ano na Seven din up. lahat. Gago, pinipitas-pitas lang kayo dyan, boy. Sabi ko sa inyo, sa box lang kayo maglaro eh. Gago, pinaglalaroan lang kayo dyan, o tapak mid. Tapak nga mid, boy. Dahil sa inyo, box lang eh. Tapos di nyo pinapansin nyo nasa labas ng box. Flopo rin talaga nag-rebit. Wala talaga. Tapak mid, tapak mid.
Tapak mid, tapak mid. Mid, Ano mo? Paano tayo dadaan dyan? Backpoint lang. Yung mga namatay. mid. 3, 2, 1, pasok na mid. Epes oh! Epes! Mid lang boy. Pasok mid. Looter pa na City. Putang ina. Wala ba kayo pan-drop? Hindi kayo mage. 3, 2, 1, baba. Pa L2 nga boy, pa L2. Pa L2, wag nyo nang pansinin yung isang piraso boy. L2. Ito, poking ina mo, wala akong wand. L2 lang boy, pakapal lang L2 boy. Harap, Huwag mo akyat, niyaan, reduan. Up, 2, up. Uy, Uy! Ano yun? Putang ina mo! Tang Pansinin ina nyo, mo! pansinin nyo boy, sayang si CD boy eh. Tapak mid, tapak mid. Ano pa combo na ako eh. Tapak mid, mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. Sige mid. Sige mid. Ito lang. Ito lang. Harapan nyo boy, harapan nyo lang. Harapan, hindi susubsub ha. Hindi subsub sa kalaban. 3, 2, 1, baba pa L1, baba pa L1, pa L1. Pa L1, harap, ready 1. Up, Yung Yukrit. 2, up, 3. Sagad nyo ng L1 boy, malilikuran kayo ng Phoenix boy. Isagad nyo sa L1 boy. Sagad nyo sa L1 na yan na Phoenix, harap pa galing R. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, napakar na matay. Napakar na matay. ang ina mo, isa lang napatay. Takal natin mag-R. Boy, tapakar boy. SP na boy, mga hindi nagpapa-MMR boy. Tapakar. Tapakar. R. Tira ka? Negative na oh. 3, 2, 1, Negative pasok 90. Pasokar. Putang inang yan. Ito kayo mate. Ilang? Nabulisa, babo. Ano, tapos na kayo boy? 3, 2, 1, tara baba. Baba. Baba, diretso boy. Huwag nyo nakitin niya isang piraso boy. Angatin mo na to, harap, ready 1. Angat, up. Peso 2, ko sa up. akin. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Tangin na yung iba boy, nakababa talaga boy. Ayaw makit boy. Pawa sa inyo boy, nasa loob na ako ng box boy. Okay, soup pa. Ayoko dyan. Ang inang MMR yan, tapakar. Pulisin mo na lang, Ting. Tapakar. Ako, nakakit na ako, walang kasama. 3, 2, 1, pasok R. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, pa Arto. To harap, ready 1. Up, harap, 2. Up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Ito lang boy. Pasok na matay boy, pasok na matay. Squinta lang. Putang ina. Kasi Pasok kwenta na yan. matay. Piti kayo mate. Uliran ako. Balik par boy, balik par. Balik par. R. Ito lang boy, compress. 8. Tutan nyo, 7. 6. 5. Tutan nyo, 4. 3. MH. 2. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Mitik ako ng MH, ha? Up. 9. Up. Patulong ba? Muna lang matay. Ako, layo ng iba boy. Tapakar. Ako, hindi na lumabas yung karakter ko boy. Nag-loading na lang boy. Tapakar. Nabawan yung ali boy. Salin nyo muna yung ali boy. Tapakar. Para lang boy, tapakar. Tapakar. Putang teng. Fucking ina mo teng. 3, 2, 1, pasok R, pasok R.
7, 6, 5, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, Patay up, ka agad. 5, up, 6, up, 7, up, harap, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, box pa boy, nasan kayo boy? Nasa box ako mag-isa oh. Dami ritong kalaban oh, ayaw nyo, harapan nyo kapitanero. Ina, nakapay. Pasok ka naman tayo, pasok ka. Pasok ka. Pasok ka. Pasok ka, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Malabas oh. 4, up, CD ako, CD Up. ako, CD Biel, ako. Biel, CD ako. Tama na pas, boy. Tapak lang Arboy. Boss ba kalaban dyan? Inang pati naman na. Tapakar namatay. Boy, Nabawan si Ali kami boy. din. May help pa kayo boy? Putang ina mo, ba't may iw? Tapakil lang boy. Wala pa ngayon, Mitch. Daw makatakbo dito. Wala kayo slot boy. Si Ali boy. Sali nyo muna boy. Tapak. Tapakar boy. Ar pala. Ar. Sorry. Ar. Todo na to. R. 3, 2, 1. Pasok R. Lagi mo lang ngayon. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap na 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palap, 6, up, tapara 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palabak, up, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, malapit papasok boy. Tapak mid. Hmm. Tapak mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Tingnan ka damage boy. Damage. 3, 2, 1, tara baba. Par. Ar. Ina R, mo, kasi kasama ko, boy, R. gago. Angat R, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, na-tornado ko na yan, boy. Ayaw nyo umangat, boy. Kawawa talaga sa inyo, boy. Gago, anong nangyari? Alihan na lang natin, boy. Sayang ang takbo, boy, eh. Sayang tornado. Tapakar. Ano yun? Wait lang. Maglalag, no? Tapos na to. Putang ina mo. Tapakar. R. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok R. Walang box lang boy. Box lang. Harap hagdan. Harap lang. Harap hagdan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Walang papasok. Putang ina mo, miss. Walang buhay. Ayop na mga ito. Bawi din. Wala lang yan. Nice one. Hit and miss. Sumisigaw na siya. Tapakar. R. Pwede nga. 3, 2, 1, pasok R. More. 3, 2, Ayun harap, ka. 1, up, Agad. 2, up, Try pa rin Naka-up ito, eh. lang. 4, up, 5, up, Ang inapatay. 6, up, harap, 7, up, 8, up,
9 up, pasok ka na namatay. Sa para, di 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up, pasok ka. Pasok ka. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up. Up. 3 up. 4 up. 5 up. Up. 7 up. 8 up. Harap, pasok L. Ay, pasok ka. Pasok ka naman, boy. Double press sa box. Ayun yung hitin nyo nasa box, boy. Pinapansin nyo isang piraso, boy. Pasok ka. Sa box pre, sa box Kaya kayo tumira, wag sa labas. Dito 1, pasok ka. Pasok. Pasok ka. May sino ba kayong dala? Pumindot mo na nabas ha. Ayaw yung tumira sa gitna. Harap back, harap na diwan. Up. 2, up. Kalahati. Lahat ng pumasok, boy, kalahati. Tangina mo. Kalahati. Yun, may Kalahati. epes na! 3. Dito lang. 3, 2, 1 pa laser, boy. Dito, sunod sa macro, boy. Arto, boy, Arto. Arto pa laser. Pahingang kasabay, boy. Sabay, boy, pa laser. Pa laser, diretso R. Harap, ready 1. Up. Akyat. 3, 2, 1, akyat. Harap, kaliwat kanan, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Palap. Boy. Akyatin nyo yung box, boy. Di ba? Malilikuran kayo dyan, boy. Pipitasin lang kayo dyan, boy. May MJ. Apakar. Ararar. Babawi tayo, guys! R. Yun, dalawa na. Ito na yun. Ramdam ko na to. R. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok. 7, Bang! 8, Tingin na mo. 5, 3, kalat, 2, 1, Areso. up, 2. Pasok ka na namatay, boy, pasok ka. Boy, box kayo maglaro, boy, at maliligo na kayo dyan. Bits na naman! Pasok ka na namatay. Lobat. Pasok ka na namatay, compress sa box, boy. Wala nang kalaban, boy. 8, 9 yung kayo, 7, 6, piti kayo mates, Ebit, 5, boss. 4, 3, yung kayo, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, pala, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, talo kayo sa box, boy. Wala mo na babasa, boy, dapat mates. Tapak mid. Gayahin mo nga kayo, boy. Nga, tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid, boy. Tara dito maluwag, boy. Pasok mid. 9, 8, 7, piti kayo mid. 6, 5, 4, 3, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up, 5, up, 6, up, up, 7, up, 8, up, putang ina mo, may blade mill, boy, pasok mid naman tayo, Bago. boy, harap pa Phoenix, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, walang papasok, boy, labas pag di kaya, tapak mid, tapak mid, labas, boy, pag di kaya, boy. Last 3 drop to ha. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up. Ulat na mulat. Ginawa mo combo. Okay, pasok mid, boy. Pasok mid. Pasok mid. Ang ina mo namatay. Pag BA ko lang kay Kurap, namatay agad ako. May kalaban sa likod. Ulat naman.
Kaya pa guys. Kaya pa, di namin Lang mid. Tapak lang mid boy. Yung OT nyo, wala pang CD 3, ah. 2, 1, pasok ka mid. Utang na naglolo ko na yung mouse ko boy. Pabel, trap, Pasok mid boy. ibit bin. Tapos yung karakter ko boy, lumalabas. Wala lahat. Oh, tama mo, paano ko Ang ina mo. Cool down, no? Ang ina pag saving lang boy. Tama na papasok boy. Tapos ng karakter ko boy. Okay ina mo. Bel ba ako? Dali, kakasan na Bel. Tapos mid. Tapos mid. Labas mo, labas mo, labas mo. Tang ina naiipit yung ano boy. Tapak mid. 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 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. 6, 5, CD ako. MH, 3, 2, harap na 1, up, 2, up, 3, up, Patay ka agad. up, 5, up, 6, up, 7, Bobong tao up, type. Oh, 8, up, 9, up, 10, up, Itong ina 11, mo. up, labas nga, labas, labas, labas. Labas, labas, labas kayo boy, labas kayo. Labas, tapak mid. Sayang ang plus 8. Ay, makapatay, tapak L. Ay, tapak mid, tapak lang mid. Sino di sa party ko boy? Madam Lel, solo episode ulit. 3, 2, 1, pasok mid. Wala mag-asa Hindi ng ako PH. kaya nyo, putang ina nyo. 3, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, Pinapatay ka agad. 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Tapak mid boy. Putang inang yan. Kayo boy, labas kayo boy, labas kayo. Wala na akong back party ko ha. Madam Lael, wala pa. Dali niyo muna yung mga kaparty niyo boy. Tapak mid, tapak mid. Wala na akong city boy ha. Tang ina ni Tito Jeff po. Sino kinakatay mo dyan, buking ina mo? Wala na city, 3, 2, 1. Pasok, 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 pasok. 7, 6, 5, 4, 3, MH2. Para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Tang 4, up, Ay, ko tuloy na 5, naman. up, 6, up, Tay na no. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Punta lang doon, Papa MMR. Tapak mid. Ay, inabot pa ako. 12 minutes ah. May CD na kayo boy? May CD na kayo? Wala pa daw CD yung OT nyo. Meron daw, meron. Meron na. Kasi Madam Lel. Flash muna boy, tapak mid lang boy. Flash ako madam ah. Tapak L. L. Ipindot tayo boy ah, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. 7, 6, titigay mate, 5, 4, 3, 2, 1, baba ready 1, up, 2, up, 3, up, Kuha ni Oglo, puta. 5, up, 6, up. Putang ina mo, patay na naman ako. Putang inang yan, nakapiyo ang putang. Alag boy, akit ng L boy, nasa baba na kayo. Pasok L na matay. Pasok L na matay. Ay, wait lang, nalobot yung mouse ko, gab. 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up. Oh, tang na space carton, hindi na mawala ang po. Hello ka bay. Tapak lang L boy, wala mo nang papasok boy. Ayop na yun.
Naka-PU boy yung hatchong. Yung mga ipis. Ay, nag-OT ah. Kanipanero. Tara, tara, Tapak tara. nga R, tapak R, tapak R. R, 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 R. R, 45 R, daw. R, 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 R. R, 3, 2, 1, pasok R. Piti nga image boy, tapusan nyo na kagad dyan boy. Piti nga image. 3, 2, 1, tara pa MF. MF na boy. MF na, MF na, MF na. Ako ay lumabas ng iba talaga boy. MF na boy. Like MF boy, penging kasama boy, penging kasama. MF boy. MF, para ready 1. Up. 2. Up. 3. Up, angat. 4. Up. Angat. Walang magre-revive boy. Resuan boy. Resuan boy. Pindot boy. Pindot, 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 pindot. Teka lang, nandito yung OT. Nasa float pa lang. Sige lang. Walang magre-revive boy. Pareso kayo boy. Uy, takbo dun. Pareso kayo. So, Ivan, nandyan ka ba? So, pansinin nyo. Oblo, PN, Oblo. Asan ka? Ayun. Wala? Okay, mate. Makulit na. Ay, paraso, guys. Resuan nyo boy. Resuan nyo boy. Phoenix ha? Sige lang. Hindi mo ba narinig? Boy, walang Lobot. gitna boy. Nice po. Pasuyo guys. Kaliwat kanan guys. Wala sa gitna. Kaya walang tatayo yung mga namatay. Abot. Ano, punta ka ng buhay nun ah. Grabe naman yung 14 po. Kaya na, sino may gamit niyan? Tangin, hindi ko lang sa'yo kung nakatay nan. Mas maganda pa sumama dun eh. Okay, kinag yun. Doon Up ako lang makapatay. boy. Harap. Harap. Ready 1. Up. Harap lang. 2. Up. Walang lalabas boy. Walang lalabas boy. Yung puti ni Calvado. Ano? Pareso daw boy. Wala pa kayo reso? Papasugod na ulit ng mga carpenters yan na. Galing kanan pre ha. Long. Boy, Ako heavy muna boy. shot. Totornadoin ko yan boy. Palte, Walang palte. lalaban boy eh. Okay, harapan nyo boy. Ako muna boy. Totornadoin ko yan. Punti natin Okay. Baka may reso kayo dyan ah. Reso niyo po yun. Ay, nakuha na. Patay lang yun eh. Reso nyo tong mga to boy. Reso nyo tong mga to. Ito, pareso MF nito. kami, bat. Yung ano. Sabi, Kapasok ko lang nalobot mouse ko. Ako sa kabila. Reso nito oh. Baka ano, may reso na kayo. Johnny Sins. Naka-off daw. Boss, Okay, kaliwat okay, kanan okay, boss. okay, Kaliwat okay, kanan okay. boss. Okay, okay na, okay na. Hello? Inop Sino ba pala itong ni mga Miguel. nasa gitna na to boy? Nasa macro. Kaliwat kanan kayo boy. Ang hirap niyan boy. Nasa gitna kayo boy. Tapos tulala kayo dyan. Ano kayo? Ako timing po. Dikit nga, boss. Salamat, Tito Champ. Kailangan nyo Wala sa pre-remind. gitna, Tingnan nyo boy. kasi buff nyo. Walang susub-sub boy. Harapan nyo lang boy. Left click lang, right click lang pipindutin nyo boy. Kahit di na mag left click boy. Ngayon sila magbanatan dun boy. Magubusan sila ng pots. Angat lagi dyan carpenters pre. Sige lang, umangat sila na umangat dito para dumami kills nyo. MH na boy, pitik MH. Yung sa kabila. Ba't nandito pa lang ka-party ko? MH po. Parating na mga ipis. Gago, nandito pala sila. Ang ina mo, one hit, bobo. Sorry Pasok po. na boss. Sorry po. Nice. Sausawan nyo ako, hindi pa ako kap. Wala nakaakyat. By 7 minutes pa. Kinombo ko nag-SP. Okay nga, tanga ng hype na yun. Putay na, ganda ng backup ni Calvado ah. Grupo nila pinik. Ito lang boy, yan yung sila magbakbakan dyan boy. Phoenix pre, pangat na ha. Dikit ah. Pasok na boy, pasok na boy. Yan ang Phoenix Friend, boy, Grizzly. harap lang boy. Harap Pasok kaliwat dito. kanan, wala sa gitna boy, wala sa gitna. Pops na kayo boy. 10 wave yan boy. Di ako sanay dito. Okay, palag to. Huwag nyo lalabasin boy ha. Huwag nyo lalabasin, nag-aantay ng kakampiyan boy. Harap lang, harap, harap, ready 1. Up, tutok, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, bush yan. Walang lalabas boy. Walang lalabas. Walang lalabas. Resuan boy, resuan. Walang lalabas. Tutulak ako dun.
Walang lalabas, boy. Walang magre-revive. Ay, gago nag-revive kayo, Bigay boy. mo to! Magre-revive, boss. Huwag kayong mag-revive, boss. Hindi na kayo Relax hold. kayo. May mag-revive. Gago, nangonti tayo, boy. Dami nag-revive, boy. Kayo holder boy, magre-revive kayo. Huwag yarn. Bawa sa inyo, boy. Tigit. Kayo pa ako. Sa ilo, ay R3. Bilang. Sabihin nga ako, piti kayo, mate. Dito Yan lang, na. boy. Harap lang. Harap, totornadoin ko yan. Harap, Yan na, diba? ordi, Up, pumasok. okay, kinan nyo to. Up, 3, up, Ang harap namatay. lang po. Up, dasuan lang, boy. Walang lalabas, boy. Ayos. Sa ano? Sige, harap lang, boy. Harap, Phoenix. harap. Phoenix L3. Chaos. Harap, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Bawasan nyo lang, boy. Sige, bawasan nyo. Walang lalabas. Isa pa, boy. Isa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up. Sige, parang pa, 5, up, 6, up, 7, up. Bawasan nyo SP na, boy. SP na. Bawasan nyo, tapakar. SP tapakar. Sino di sa party ko, boy? Buha yung OT ng ano, MP ah. Okay. Tapak L. Tapak L. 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 3, 2, 1. Pasok L. Pumindot ba? Hindi. Putang ina mo, mali pa ng pasukan. 7. 6. Walang sa abante boy. 5. PTK mate. 4. Yan, 3. ang tagal, ang 2. tagal. Baba. Ito si Miho ko. Si Miho. Yung tira. Baba. Pa laser boy. Pa laser. Yeah, ako mali. Palaser, dito boy, sunod macro boy, wag habulin nyo isa boy. Ito boy, harap, baby boy. Angatin nyo tong boy, angatin nyo tong MP boy. Pa R3, harap, ready 1. Up, harap nyo 147, 2. Up, Pumindot na Arsenal ah. up, 4. Up, R gold lang, harap, ready 1. Up, 2. Up, dito lang boy, R gold lang boy. R gold lang. R gold lang. Ito kayo mates. R gold lang. Ulti ah. Ay, may siya. R gold lang. Chips, ay, may chips. R-gold lang ha. Dikit. Dito lang boy. Hindi tapos. Kaliwat kanan nga boy, kaliwat kanan. 3, 2, 1, pasok iba sa MF boy. Pasok iba sa MF para ready 1. Up, 2, up, pasok iba sa MF 3. Up, 4, up, patayin nyo lang OT boy. Pasok boy, pasok, Resuan, walang magre-revive. Ayan pa boy, isa pa harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, pasok. Resuan lang boy, Resuan lang, harapan nyo lang boy. Resuan lang. Kaliwat kanan, wala sa Rest na Epes muna. Epes muna unahin niya, boy, Pen. pasok muna boy, kailangan sa MF boy, kulang man power Go, sa Vlad! MF boy. Muna sa loob. Resuan. Pasok muna boy. Walang tao sa MF boy. Kahit di ka pa. Kuyo. Kung wala. Pag-win nga. Putang, ina mo. Patay Rest ako, muna, patay Epes ako. boy. Ito, Lael. Epes Walker. Harap lang, kaliwat kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, push yan, 3, up, 4, up, 1. 5, up. Harap pa, back na muna boy, lumubog boy. 3, 2, 1, SP na boy. Ay hindi, palagpa isa boy, isa pa, harap, ready 1. Up, buwasan nyo, 2, up, 3, up, 4, up. Labas na boy, SP na. Oh, wait lang. SP, tapak mid. Mid, Nagotin ha. 12. Mid. Wala na akong city boy, party ko ha. Sisi pa Mid, ako. 3, 2, 1, pasok mid. 12 pa yan boy. Hindi ako chips ah. 3, 2, 1, pa L, PTK mix na boy, pa L. L, pa L, rekta L3 na boy. L3. 12 pa yan boy, pakapala ang gold. L gold. Mabilisan lang boy. Isang clash lang na matindi to boy, pakapal. RGS, ano, MP boy? RGS, MP. Sige, PTK mate. 3, 2, 1, tara boy, pasok. Sige, pasok, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up. Ay, dito boy. Wala po yan, dami nag-revive kanina boy eh. Sayang boy. Ganyan, tagal mo makay di rin. Ano, laban Hindi rin ba? pinasok ng MP. Laban. Mid. Okay lang yun. 3, 2, 1, pasok mid.
Maghintay din yung MP sa labas eh. 4, 3, 2, harap na diwan. Damage. Up, 2, Hindi ako. up, 3, up, putang ina nag-PU ang puta, 4, up, Ang 1 hit inang to mga boy, swordsman to, ayaw ko tantanan. 6, up, 7, up, Uy. 8, up, Ang 9, ina mo, minus Up. semi-mar ako. Tang ina talaga, boy. Ayop kawawa sa PU, boy. Pag wala kayong pang-box, boy, wag na kayo pumasok, boy. Kawawa ang puta. Binatuhan na naman ako ng iyo. Hayop na yun. Dito, nice G, nice G. Nice G, boy. Nice G, nice G, nice G. Na, Binigay ticket, boy. minus semi-mar na to. Bugbog ulit tayo, boy. Okay na ako dito. 121 kills lang tuloy ako. Tangina minus Tito Jeff, oh, minus ano? 210, puking ina, anong pinagagagawa mo? minus 25